Doctrine of Salvation ngu ai, hkye hkrang la ai tara ngu ai, part 2 hpe e, ya ten kaw na, rau sha hkaja wa sa na re, dai majaw ndai grai ahkyak ai, hkum shalai gau. Hkye hkrang la ai tara e, part 2 hpe e, tsun wa ga nga yang, shawng nnan chyum daw kadun mi shawng hti mayu ai. Ja chyum ga, Mahte laika daw kaba 11:28 kaw na 29, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnum ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Ndai gaw e, Madu Yesu tsun ai e, ndai gaw anhte Hkristan ni e sha n re, yawng mungkan ting a bada tara ni yawng e tsun ai e. Tinang kantang tinang hpai nna, myit hki lit li nga ai ni e da, ngai hpang de wa marit da, Madu Yesu gaw ban sa shangun na, nga nna, i kaga bada tara ni hpe mung tsun taw lam hpe nang kaw mu mada lu ai. I, matut na hti yu ga, kaning rai nme law, Karai Kasang langai sha rai nga nna, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran e, shinggyim masha rai nga ai Hkristu Yesu ngu ai htinglu ya ai wa langai sha mung rai nga ai. 1 Timohti laika daw kaba 2 kaji 5. Ndai mung e, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran e htinglu htinglai ya ai, i, Karai langai sha nga ai, ngu hpe, i, ndai mungkan yawng hpe shi tsun ai lam hpe nang kaw mu lu ai. Matut na ngai bai yu ga, ngai hpe shangun dat ai, nye Wa a lau la ai wa n rai yang gaw, kadai mung ngai hpang de du sa lu na n rai. Du sa ai wa hpe mung, ngai jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 44. Ndai kaw mung, Madu Yesu kaw du sa ai wa hpe gaw da, si mat ai rai timung da, teng sha shi hpe e, sa woi la na, nga nna tsun ai. Ndai gaw, kaga, bada tara ni yawng hpe tsun taw nga ai lam mung re, Karai Kasang e tam taw nga ai ni yawng hpe tsun ai. Matut nna, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 kaw gaw, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna e n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Ndai kaw mung, shi gaw lam re lam tsun ai, shi kaw na n rai jang, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga nna tsun da ai. Ndai kaga amyu ni a makam hpe hkaja taw nga ai. Ndai other faith of religion ndai hpe hkaja ai lam chye yang she, anhte a Hkristu Yesu la yu sa wa ai, hkye hkrang la ai gaw gara hku re i ngu hpe, anhte atsawm di chye na na hku rai nga. Dai ni anhte grai manu n chye shadan ai e, grai paw hku nna e, anhte na prat gaw sak hkrung chye mat wa, masha ni hkye hkrang la ai lam ngu hpe, gara hku yak yak hkak hkak shakut taw nga ma ai ngu hpe chye na matu i hkaja taw ai. Ndai kaga hku n myit la ga, ndai gaw, anhte chye ging chye mai ai, chye da ra ai, yang e, comparison i bai shingdaw nna e, gara kaw gara hku re ai ngu hpe anhte chye mat wa na re ai. Dai re majaw, lai mat wa sai, anhte na clip hta gaw, anhte atheist na lam tsun sai, nambat lahkawng gaw Judaism na lam tsun sai, bai na Hindu na lam mung tsun mat sai. Ya gaw, dai ni gaw hpa baw bai tsun na ta nga yang e, Jainism hte Buddhism na lam bai tsun wa na re. Yang gaw shawng nnan, ndai religious i population hpe shawng yu mayu ai, ndai mungkan kaw nga ai bada tara, wuhpung wuhpawng ni a masha jahpan hpe naw, anhte nambat langai shawng yu yu ga. Ndai grau nna kaba i, ndai religion gaw grai law ai, rai timung, grau kaba ai ni hpe shawng yu mayu ai. Hkristan nga ai, anhte Islam nga ai, bai na agnostic atheist ngu nga ai, Hinduism nga ai, Chinese tradition religion ngu nga ai, bai na Buddhism ngu nga ai. Ndai hte kru ram kaw nna, gara ni gaw masha grau law ngu hpe yu yu shaloi gaw, Hkristan chyaw gaw grau na law ai, masha gaw 8 billion ngu ai, nga ai. 8 billion kaw na 2.3 billion gaw ya, dai ni Hkristan ni re lam hpe chye lu ai. Ndai gaw, Catholic ni mung lawm sai, yawng denomination ni yawng lawm ai hpe pawng tawn da i, ndai gaw 2.3 billion, ndai percentage hku nga yang gaw, 29% mungkan kaw na, 29% gaw Hkristan. Islam gaw 1.9 billion rai mat sai. Hkristan e dep hkyen sai, shi mung grai law mat wa sai. 24, tsa lam shadang kaw na 24 rai sai, ngu hpe chye lu ai. Ndai non-religious, ndai atheist ni, agnostic ni, ndai Karai Kasang n nga ai ngu ai group ni gaw 1.1 billion rai mat sai, shanhte mung grai law mat wa sai. Rai na, nambat mali gaw baw da nga yang, Hinduism, anhte lai wa sai ten hta, hkaja lai wa sai. Hinduism mung 1.1 billion, masha jahpan dai ram re ai. Chinese traditional religion ngu ai, mawa ji woi ji wa, htunghking hpe nawku daw jau ai, bada tara gaw 394 million, ndai million sha re, ndai billion n du ai. Bai na hpang jahtum gaw Buddhism, ndai Buddha bada gaw 506 million, 506 million re lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw latest world religion population, ya, hpang jahtum hku nna jahpan jarang galaw tawn da ai bada tara ni a yuptung jahpan ni rai ma ai, ngu hpe chye lu ai. Ya nang kaw na, dai ni anhte matut na hkaja sa wa na gaw, Jainism ngu ai bada tara makam ndai hpe hkaja wa na re. Ndai Jainism ngu ai nang na ga kun? Ndai gaw Gautama hta grau jau ai garai re. Ndai hpe anhte chye tawn da ra ai. Shanhte a hkye hkrang la ai lam gaw gara hku re ngu hpe mung anhte ntsa lam hpri rai na chye tawn da yang grau hkrak ai. Nambat langai gaw shi gaw, Jaini ngu gaw, Jina nga kaw na sa wa, shi na lachyum gaw victor ngu ai, awng dang ai wa ngu na, lachyum hpe chye lu ai. Ndai na hpang hkan ai ni hpe gaw Jains nga i, JAINS, Jains nga nna tsun ai. Rai yang gaw, ndai hpe e woi gaw gap wa ai founder ngu ga le i, founder hku gaw shanhte gaw n hkap la rai timung, ndai hpe ya grau nna mying grau kaba shangun mat wa ai wa ngu ga. Ndai wa na mying gaw Mahavira ngu wa re, ndai wa gaw BC 500 ram hta re. Dai majaw, ndai Gautama hte ndai Mahavira gaw grai bung ai e. Nhtoi ni mung, 250 ning ram sha gang hkat ai, shan lahkawng. Ndai gaw, 500 BC ram nga yang gaw, gara ten wa du na ta nga Chyum laika kaw gaw, Daniela ni a prat, Babilon ni Israela ni hpe wa zing kau ai shaloi, yang gaw, dai ten kaw na ndai garai ni gaw pru taw sai. Grai mauhpa mungkan kaw, ning re garai ni shawng shawng paw pru taw nga hpe mu mada lu ai. Yesu Hkristu rai n yu sa shi e laman e. Bai na she hpaw da nga yang, shanhte a Chyum laika gaw Agamas ngu re ai. Agamas ngu ai Chyum laika kaw gaw, ndai Lord Mahavira, ndai Mahavira a teaching sharin achyin ai tara ni hpe ka mahkawng da lam hpe chye lu ai. Bai ya, shanhte a hkye hkrang la lam gara hku, gara hku rai nna hkye hkrang la lam hpe shanhte ni shakut nga ma ta ngu ai hpe bai hkaja yu ga. Ndai Mahavira wa gaw, Nambat 24, i, nambat 24, Taithankara ngu ai, i, fault maker nga i, English hku gaw, fault maker ngu gaw, ndai lam kaba hpaw ya, lam nyep ya, wora hkran ndai hkran lai na matu, lam nyep ya hpe tsun ai. E, nang kaw e, shi gaw nambat 24 she re ai, shanhte na shara kaba 24 ngu ga. Ya nang kaw e, ndai Jainism, ndai Jain Mahavira gaw Gautama hte grai bung ai. Dai majaw, ndai Buddha bada rai n paw pru shi yang, i, ndai Jainism gaw Buddha bada a na npawt nhpang re nga nna mung dai ni, i, tsun kajai ma ai. Rang gaw hpa majaw ta nga yang, shi gaw nambat 24 shara gaw wa paw pru wa, i, wa nna ye, mying kaba wa wa, tara hpe shadik shatup ai wa re. Rang gaw shanhte masat da ai 24 kaw na anum ni mung lawm ai nga chye lu ai. Dai majaw shanhte a gawk ngu sumla gaw chyu ni kaba ba law kap ai ye. E, ndai gaw anum mung lawm ai re lam hpe chye lu ai. Rang gaw, ndai ni gaw hpang sum e garai hku nna nawku wa ye. Rang gaw, dai hkying ten hta e ndai mungkan ga wa she, ndai tara shadik shatup ai lam, grai galaw lam hpe chye lu ai. Hpun npu hkan sa dung ai, lungpu hku hkan e sa dung nna ye tara hpe shadik shatup ai, i, shaman shakyang ai. E, ning re shaloi ye, sumsing lamu de na shingran lama ma lu nna ye, shi mung ningbaw langai, ningbaw langai hku nna, i, Myen hku gaw pau mat wa ngu ga, i, ndai hku rai nna awng dang mat wa ai, masha ni grai law ai, i, ndai gaw, Muslim kaw ma dai hku sha re ai, i, ndai Muhammad gaw lungpu hku kaw e sa dung nna nga shaloi, lamu kasa Gabriela sa nna ye, i, Chyum laika hpe sa sharin ya ai, sa jaw ai, nga nna tsun wa, dai yu. Dai ahkying aten hta, dai aten hta, ndai gaw grai, i, popular byin ai. Dai re majaw, ning re lam hpe chye lu ai. I, dai majaw, Gautama rai n pru shi yang, ning re masha ni grai law ai, lai wa sai lam hpe mu lu ai. I, ndai gaw Mahavira a lam tsun taw rai nga i. Rang gaw Mahavira a na hpang hkan ai ni galaw ra ai lam gaw, nambat langai hpa baw ta nga yang e, ahimsa ngu ai re ai. Ahimsa ngu gaw non-violence i, ndai gaw Hkristan a tara hte mung gaw bung ai i, ahimsa ngu ai. Hpa masha hpe n kaja yang n kaja hku nna i, matai dawp ai lam n nga sha, simsa ai hku nna i, dai ni mungkan gaw mying kaba ai, non-violence ngu ai ni, nang hkan na mung mai byin ai i. Bai na she, satya ngu ai, tengman ai lam. Nambat masum gaw hpa baw ta nga, asteya ngu ai, non-stealing, i, lagu lagut ai hku n sak hkrung ai, n galaw ai. Bai na she, nambat mali gaw hpa baw ta nga yang, brahmacharya ngu ai re. I, ndai gaw chastity, celibacy ngu ai, i, ndai gaw nang dinghku de ai lam ni n mai galaw ai, grai tara hpe grai ja ai hku nna hkan nang hkan sa ai hpe tsun ai. Bai na she, nambat manga, nambat aparigraha ngu ai, aparigraha ngu ai, i, non-attachment nga tsun ai, i, ndai non-attachment ngu ai ndai gaw, masha kaw hpa n mai kap ai, i, masha kaw hpa n mai lang ai, arung arai hpa mung n mai tawn ai, ndai hku ngu na kam ai re lam hpe mu mada lu ai, i, matut na yu yu ga. Ndai Jainism kaw e shi gaw, i, denomination group ngu ga i, ndai lahkawng nga ai. Langai mi gaw Digambara ngu hte Svetambara ngu nga ai. Ndai Digambara ngu ai group kaw, ndai group uhpung kaw shang ai ni gaw, hpa baw n mai galaw a ta nga yang, ndai ni gaw grau nna, i, conservative byin ai, moi moi na hpe hkan nang hkan sa ai. Ndai Mahavira sharin achyin ai basic doctrine ni gaw yawng bung ai, shanhte i, ndai gai kana lahkawng ngu ga. Rang gaw, rai timung, Mahavira a labau hte seng na gaw shanhte myit n hkrum ai lam nga ai. Rang gaw, shanhte a na ndai Digambara ngu ai wuhpung ni gaw hpa baw galaw a ta nga yang, shanhte gaw hkye hkrang la ai hkrum na matu i, ndai shakut shaja sa wa ai shaloi grau nna moksha ngu ai liberation i, ning re tsinyam kaw na lawt na matu gaw, nambat langai, shanhte gaw ma arung arai mahkra hpe tawn kau ra ai, palawng jagrin hku nna, shanhte a bunggi ni gaw dai hku nga ai. Num mi rai rai, bunggi mi rai rai, hkan nang hkan sa na nga jang gaw, shanhte gaw palawng jagrin hku nna ye sak hkrung ra ai. Hpa mung n mai kap ai, nang sumla kaw yu dat yu, htaw gaw. Palawng mung n hpun ai, bai na she shanhte gaw shat lani mi kalang sha sha, grai tara hpe shadik shatup ai. Bai na she shanhte a gawk ngu sumla kaw mung, Mahavira a gawk ngu sumla kaw mung, shanhte gaw aja ni, lungseng ni, ndai diamonds ni, hpa ni, decoration galaw lam hpa n nga, akrin dingre hpe nawku ai lam hpe mu mada lu ai. Hpa majaw dai hku di ya ta? Yu, ndai gaw hkye hkrang la ai lam hte seng wa maw e? Kaga tara ni gara hku shakut ai ngu hpe, anhte nang gaw mu lu ai ga le e? Ndai moksha ngu ai hkye hkrang la ai kaw nna gara hku tawt lai na nga e? Liberation nga rai nga i, moksha ngu gaw. Lawt lu na matu gaw, ndai tinang kaw e myit marin shangun ai baw hpan, law law kap taw nga jang gaw, nang tara n lu galaw ai, ndai kaw na n lu lawt ai, dai majaw yawng kabai kau da ra ai. Ndai gaw Buddha, Hindu, ndai Jain, ndai ni gaw bung ai i, shi a tara basically gaw loi mi bung ai. Rai sa, ndai Svetambara ngu ai uhpung bai rai jang gaw, shi gaw loi mi modernize galaw la i, loi mi pradep ai ngu na i, dai ngan rai, shi loi mi liberal byin ai. Tara hpe shanhte a bunggi ni gaw palawng hpraw gaw mai hpun ai, palawng hpraw hpun nna e, hkawm wa hkawm sa galaw ai, maigan hkan sa, ndai hkan sa, dai ram nhtap nhtuk n byin ai. Rai gaw, shanhte gaw shat mung kam ai daram sha ai, i bunggi ni galaw ai, i dai lam hpe mu mada lu ai. Bai na shanhte a gawk ngu sumla kaw e, ndai aja ni, lungseng ni, i diamonds ni, mana maka shakya shatsawm jahtap nna ye nawku ai lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, shanhte na kam ai hkye hkrang la ai gaw, palawng hpun nna shakut timung, ndai moksha ngu ai liberation gaw du ai ngu nna i, lu la ai ngu nna kam ai majaw, palawng n hpun ai hte palawng hpun ai nga nna, garan wa re lam hpe chye lu ai. I, ndai gaw Jainism, Gautama Buddha hta e shi gaw shaning 250 ning ram jau ai hku na shi gaw, i, sak hkrung lai mat wa sai, lam hpe mu mada lu ai, chye lu ai, i. Dai ni mungkan kaw e, ndai kaw hpang hkan ai ni mung grai law ai, ndai Japan de nga yang, ndai bada gaw grai i popular byin ai, i, ndai West hkan e i grai popular byin ai, grai mying kaba ai, tara langai mi re ngu hpe chye lu ai. Grai rang gaw ya gaw, anhte Myen mungdan a, i, Myen ni a tara bada rai nga ai, i, Buddha bada hpe bai anhte hkaja yu ga, i. Ya dai ni anhte ndai Myen hpunau ni a makam hpe ma anhte chye na da ra. Myen mungdan kaw nga ai Myen makam hpe anhte n chye taw nga ai. Dai majaw anhte hkrit ra ai, anhte saiku n dang ai, ye. Hpa majaw n chye taw nga ai. Ndai ni chye mat jang e, shanhte hte tsun shaga ai lam ni kaw na hkawt, ye, grau nna gaw, kabu gara shiga gara hku bai mai tsun lu na kaw na hkawt, anhte gaw chye mat wa nna ye, kanawn mazum mung mai na, tsun shaga kaw mung saiku dang na, dai ni yang anhte n dang hkraw taw nga i, Myen e n dang. Gai, anhte Myen ni na, ndai Buddha bada hpe bai hkaja yu ga. Ndai Buddha bada a na founder i, shi a mying gaw, i, anhte yawng chye hte maren, Gautama Buddha nga re ai. Shi a mying majing gaw Shindara nga i, English hku gaw Shindara nga. Shindara Gautama, shi gaw ndai grai tsaw ai, reng tsaw ai, i, mi gaw Hindu rai nga, shi nu shi wa ni gaw, i, Hindu prat kaw e nga lai wa rai nga. Ndai mung, i, Daniela ni a prat kaw she rai sai, grai ndai gaw Pashan prat kaw she rai mat sai, i. ndai hkan, ndai India civilization byin hpang ai hte ndai bada ni gaw pru taw sai. Mayat na zawn tara chyin ai baw ni, tara shaman ai baw ni grai mying kaba taw ai ten gaw, ndai hkawhkam ngu na i, grai tsaw ai sahte kunmi dinghku kata gaw e shangai wa, Shintara ngu ai wa gaw, shi kanu yan kawa gaw hkawhkam wang, shanhte na nta wang kaw sha tawn da ai. Ndai ma hpe e, masha kaja kaba, grai awng dang ai, lama ma byin shangun mayu majaw, ndai tsinyam tsindam ngu hpe kachyi pyi myi kaw na n mu shangun tawn ai. Yawng makoi magap da, yawng pyaw ai baw hkrai hkrai hte, makau grup yin magap da hpe mu lu ai. Rai timung, shi lani mi gaw, ndai leng hte e, shinggan de pru mat wa, shi a prat tup myit mada lam gaw, shinggan kaw gara hku re i, gara hku sak hkrung ma i ngu hpe grai chye mayu ai, myit masin rawng ai. Dai re ai majaw, shi shinggan de pru nna hkawm yu dat ai shaloi gaw, nambat langai, shi gaw masha si ai hpe wa mu ai. U chin, na chin, te chin nga i, ndai masha si ai hpe shawng wa mu dat ai. Wa mu dat jang she, shinggyim masha gaw hpa majaw si ai rai? Ngai hkawhkam wang gaw, i, nye na nta wang gaw, ndai baw n mu ga, hpa majaw si ai nga, shi a baw nu gaw e, ga san kaba byin ai. Bai na nambat lahkawng na shi a na myi kaw na view ndai e, mu lu ai lam gaw, masha langai grai machyi sawng taw hpe mu mada lu ai. Grai machyi na jam jau taw hpe mu mada lu. Hpa majaw shi machyi ai, i? Bai na nambat masum gaw hpa baw ta, grai dingla taw hpe wa mu ai. Daw hkrawng hte kawk kawk rai na, gaw gaw rai na, grai dingla sai hpe wa mu lu ai. Na chin, u chin, te chin ngu ai ndai hpe wa mu. Yang shi grai shi prat hta e, ga san kaba tai mat ai. Ngut ai hpang gaw, hpang jahtum gaw shi ndai bunggi langai hpe wa mu ai. Yu, bunggi gaw nambat langai shi n re i? Myi kaw na grai tara shaman taw ai ni nga ai. Dai majaw, ndai hpun npu kaw e, i, rai na kun, bunggi langai mi shi tara shaman taw ai hpe, shadik shatup taw ai hpe wa mu lu ai. Wa mu dat jang e, ndai hte view mali kaw nna yu dat yang e, nambat mali ngu na wa mahtang e yu nna grai myit pyaw ai e. Ndai hte mali kaw na, ndai wa na prat gaw grau hkrak nga ai, nga nna e, shi gaw mungkan ga na ndai tsinyam ngu ai hpe n kam hkrum ai, n kam hkrum ai majaw shi gaw, i, shi nta na pru mat wa nna, i, ndai tara hpe shaman mat wa nna, nam kaw sa rawng mat ai lam hpe chye lu ai. Sa rawng mat ai shaloi, shi a na prat tup shakut ai wa baw ta, ndai tsinyam tsindam ngu ai suffering kaw na gara hku lawt lu na ngu ai hpe madung tawn nna ye pru mat wa ai lam hpe anhte chye lu ai hku re. Yang gaw, dai nambat langai shi hpun pawt hkan dung hkawm, shakut hkawm, lusha gam na, kyu hpyi hkawm re shaloi e, nambat langai shi hkam la lu ai tara, ndai tara hpe bai yu yu ga. Ndai tara gaw Four Noble Truth ngu ai re. Four Noble Truth ngu gaw, titsa le ba nga i, ndai myen ni hku na gaw, n jaw jang mung bai sharai hkat ga i. Yang gaw, nambat langai gaw, duhkha titsa, duhkha titsa, nambat lahkawng gaw, hpa baw ta nga yang e, tamudiya titsa nga, nambat masum gaw, nigrodha titsa nga hte, nambat mali gaw hpa baw ta nga, magga titsa nga re. Ndai hte mali a na lachyum gaw hpa baw ta nga yang e, nambat langai, nambat langai gaw, duhkha ngu ai gaw, anhte chye sai, duhkha hpe tsun ai le, i. Ndai gaw, suffering and sorrow ngu ai, tsinyam tsindam hpe tsun ai, tsinyam hpe tsun ai. Ndai hpe e, nang gaw da, tsinyam nga ai ngu hpe chye na ra ai da. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang, i, ndai gaw, tamudiya nga, nang gaw samudiya nga, i, rai timung, shanhte na Pali ga hku gaw, lamyen ni tsun ai gaw, tamudiya titsa nga. Ndai gaw yu ai shaloi gaw, i, ndai gaw, hpa majaw tsinyam nang hkrum katut ai rai, ngu ai hpe tsun ai. Mi na gaw tsinyam ngu ai nga ai, ndai hpe nang chye ra ai. Yang gaw, nambat lahkawng gaw, tsinyam ngu gaw hpa majaw byin ai rai, Dai byin shangun ai gaw gara mahtang rai. Dai hpe gaw, samudaya ditsa ye. Nambat masum gaw hpa baw ta nga jang e, ndai nigoda ditsa, ndai gaw hpa baw ta nga yang, tsin-yam hpe gara hku jahkring na, yu, tsin-yam tsindam byin ai, ndai hpe gara hku anhte ni jahkring na, ngu ai lachyum rai. Nambat mali gaw, mega ditsa ngu gaw, ndai tsin-yam hpe e, gara hku lai di na, gara hku lawt lu na, ngu ai rai nga. Ndai gara hku lawt lu na, ngu ai hpe gaw, hpa baw ta nga, Eightfold Path. Ndai hpe gaw, maging ship pa, ale alat lan tsin ngu ai re ai. Ndai lai di ai shaloi gaw, ndai de matsat gaw, matsat kaw na bai garan ai mung grai law mat wa ye. Ya zaw madat ga ye, ndai masha ni a lam hkaja taw re majaw, anhte bawnu gaw n shang hkraw i, kalang ta bang dat ai hte, bai pru mat wa, bai pru mat wa de byin chye ai. Rang gaw ya nang gaw e, ndai ram chye na da jang gaw ram ai ye. Nambat langai gaw hpa baw ta nga, right view ngu ai, tengman ai ningmu ye. Nambat lahkawng gaw right thoughts ngu ai, tengman ai, sawn sumru ai lam ye. Rai na she, right speech ngu ai, tengman ai ga tsun chye ai lam ye, ndai hpe chye ra ai. Nambat mali gaw hpa baw ta, right conduct ngu ai, tengman ai magam bungli ye, galaw ra lam ni. Nambat manga gaw hpa baw ta, right livelihood ngu ai, tengman ai kanbaw bungli, i galaw lu galaw sha, sak hkrung nga pra ai lam gaw tengman ai hku. Nambat kru gaw hpa baw ta nga, right effort ngu ai, kaja nan tengman ai hku nna, sak hkrung chye ai, shamu shamawt ai lam. Right mindfulness, tengman ai myit kup tsup ai lam, ndai lam hpe mu lu ai. Hpang jahtum na gaw hpa baw ta nga yang, right concentration ngu, tengman ai hku nna e, myit hpe e, maju jung ai lam, ndai hku rai nna, shaman ra, ndai kaw e bai garan dat ga nga jang e, tengman ai, tengman ai, tengman ai ngu garan dat jang, aw, du sat du myeng, matse labye, kagyin, ji grawng, machyi mayan mahkra hpe n mai sat ai kaw du hkra kre mat wa. Dai hku galaw jang she da, nang gaw ndai suffering ngu ai kata kaw na lawt na. Dai yu, mu ai. Dai majaw ndai Gotama Buddha a na yaw shada ai lam gaw, htaw sumsing mungdan lama ma de du na hku n rai sai. Shi gaw mungkan ga kaw grai jam jau hpe sa mu re ai majaw, ndai jam jau ai kata kaw na gara hku lawt na, hpa majaw dam nang jam jau taw a ta nga jang e da, nang mahtang marin taw majaw re ai da, wora mung ra mayu, ndai mung ra mayu, ndai mung galaw mayu, wora mung galaw mayu, sa galaw, sa marin, sa ra ai nga yang e, tinang kaw jam jau tsin-yam bai du wa majaw, nang jam jau hkawm nga ai, ngu hku. Dai majaw, ndai ni mahkra hpe e, nang gaw hpa baw galaw ra na ta? Mang ngu ai, shadik shatup na matu, bungli galaw na, tila shin galaw ra ai. Bai nna ndai Buddhism ngu hta e, shanhte mung hpung masum, i major hpung masum daram nga hku re, Three Schools of Buddhist Thought ngu ai, shanhte mung gaing kana nga hku rai nga, shanhte a garan ginhka ai lam masum na hta, Theravada ngu ai, Hinayana Buddhism ngu ai gaw, Sri Lanka, Thai mungdan, Myen mung hte Cambodia ni, daw jau ai, nawku ai, ladat re hku rai nga ai. Theravada, Thera ngu gaw, elder ngu ai, i, the elder. Tsun ga nga yang gaw, grai moi moi na lam ngu hku rai nga ai, i, grai jau ai lam hpe tsun ai, narrow way ngu ai. Ndai Theravada gaw loi mi conservative byin ai hku rai nga i, grai dingsa sai moi na view re nga hpe chye lu ai. Rang gaw shanhte gaw individualism re ai i, tinang galaw yang, tinang lu na, ku luk ma, ku ya me, do it yourself religion ngu ai re lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw Mahayana Buddhism re ai, ndai na lachyum gaw big vehicle ngu re ai. Tsun ga nga yang e, lam kaba hpaw ai ngu ai lachyum re ai i. Ndai gaw, shanhte na makam gaw ndai community hku sa i, salvation be by grace, chyeju tara hku nna sa ai shanhte gaw, community based dai zawn re, ga shadawn na Mawa, Japan, Vietnam, Korea zawn re ni kam ai makam rai nga ai. Dai gaw Pure Land law, Zen Buddhism law ngu mung, ndai gaw lawm mat sai i. Zen Buddhism ngu na lachyum gaw, shanhte gaw mahkrum madup, enlightenment through experience ngu ai mahkrum madup hte i, shanhte a awng dang ai lam hpe lu ai ngu ai uhpung rai ma ai. Bai nna, hpang jahtum gaw i, Vajrayana Buddhism ngu ai i, ndai ni gaw Tibet de na makam re hpe chye lu ai. Tibet, Nepal, Bhutan, Mongolia hte Japan ni mung nkau mi hpe hkap la kamsham ai lam hpe mu mada lu ai. Shanhte na School of Thoughts gaw i masum re lam hpe ntsa lam hku nna mu lu ai. Dai hta shanhte mung grai kana, grai garan ai i, kaji kajaw re ya hpang de grai pru wa lam ni mung grai law ai. Ndai hte gaw dai ni Buddha bada ni a chye ging chye mai lam hte shanhte gara hku shakut yang, shanhte Nirvana ngu ai i, Nibbana kaw gara hku du ai hte, mungkan a tsinyam kaw na gara hku lawt lu ai ngu ai hpe i, kadun daw hku nna tang madun da ai lam rai sai. Ndai hku rai nna i, anhte a Buddha ni a makam hta gaw dai hku shadik shatup nna ye, ndai tsinyam kaw na tawt lai lu na matu re ai. Ndai hku rai nna nang tawt lai sa i nga jang she, nang gaw Nirvana ngu ai Nibbana i, ndai kaw mung du lu ai ngu ai lam hpe chye lu ai. State of mind i, ndai state of mind, not a place da. Ndai gaw shi gaw gara kaw du na i nga, shara n re i. State of mind, myit masa kaw nang yawng hpe tawt lai lu nna ye, ndai samsara ngu ai i, ndai circle of birth, rebirth, ndai bawa tan daya kaw nna tawt lai lu nna me e, simsa ai lam lu la na re nga nna sharin ya gaw, anhte hpunau Buddha bada ni a makam re lam hpe chye lu ai. Dai gaw anhte kaga hpunau ni gara hku shakut nga lam hpe chye lu sai. Anhte Yesu a tara rai yang gaw gara hku yu. Ya ndai ni, ya ndai gaw, i, Buddha bada hte Jainism a lam anhte nang kaw tsun dan sai. Ya matut nna, i, anhte Hkristan kaw sha mung, denomination a ni a lam naw tsun dan wa na, i, jaw ai denomination nga ai, n jaw ai denomination nga ai, i, ndai ni mung gara hku re hpa majaw n bung hkat ai ngu mung, anhte naw hkaja wa na, naw tsun wa na, dai hpang e she, anhte a hkye hkrang la ai ngu ai gaw, sum ai baw re i, n sum ai baw re i, gara hku hkam la da ra ai ngu ai hpe e, bai tsun dan wa na re ai i, myit galu galang hte e, jawm la dingda nna me e, Karai Kasang a mungga hte rau jawm hkam la ga, ngu nna, ndai bat, ndai ram mi hte e, hpungdim dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.